Bradán Feasa. Bhí bradán ann fadó. Bradán feasa a bhí ann. An chéad duine a bhlaisfeadh é, bheadh fios aige. Mharaigh an draoi an bradán agus chuir sé os cionn na tine é lena róstadh. Tháinig Fionn Mac Cumhaill an bealach. Ní raibh i bhFionn ach buachaill óg an uair sin. Tar i leith, a bhuachaill! arsa an draoi leis. Tabhair aire don bhradán a fhad is a bhéas mé ag dul chun an tobair. Ar do bhás ná dóigh é. Chuaigh an draoi chun an tobair agus bhí Fionn a' tabhairt aire don bhradán. Bhí teas mór ón tine. D'éirigh léas ar chraiceann an bhradáin. Ó! arsa Fionn leis féin. Tá sé dóite agam! Bhuail Fionn a ordóg ar an léas lena bhrú síos. Bhí an bradán te agus dhóigh sé a ordóg. Chuir Fionn a ordóg ina bhéal leis an tinneas. Ar bhlais tú an bradán? arsa an draoi leis nuair a tháinig sé ar ais. Fuaireas a bhlas nuair a chuireas m'ordóg i mo bhéal. arsa Fionn. Beidh fios san ordóg sin feasta! arsa an draoi. As sin amach, nuair a chuireadh Fionn a ordóg ina bhéal, bheadh a fhios aige gach aon ní a bhíodh le titim amach.